Гьуьрметлу райондин эгьлияр, исятда чун акъвазнавайди и Хивский район куьтягь хьана, Сулейман-Стальский район башламишзава, и вини пад райондин чи Векьиларский территория. Инал исятда чун алазва и вацӀун чешнеда, Чирагъ вацӀун чешнеда авазва. Ина исятда чаз аквазвайвал, и вацӀа исятда вири авайди са куб яд я. Исятда гекъигайтӀа йисариз, фейи йисариз, алатай йисариз килигайла, исятда и апрелдин вацра и вацӀа жезвай тир 10 куб, 12 куб яд жезвай тир. Ахпа гьа яд чна параллельно Кировский каналда, Ашигастальский каналда, Чилер каналда, Гереханский каналда, ана агъуз амай каналрани виридазни по графику жезвай тир. Ятар чи чилериз, чи магьсулриз гудай чи яд жезвай тир. Ну, цӀийи йис кьурагьди хьана, квез вирида чизвайвал, и хъуьтӀуьз живерни къванвач. И исятда вири вацӀун дебет исятда язва са куб яд. И кубдикайни 200 литр яд авазва исятда и Сардаркентский цӀийи каналда, гьадални 15 километр яргъивал алайди я, КӀварчагъиз кьван физвайди, гьам малдиз хъвадай, гьанал са гъил чуьхуьдай яд хьуй лагьана гьа каналда ава. Амай ядни исятда чаз акурвал Кировский каналда, 400 литр Кировский каналда ава. Амай ядни хкатна Чилердани, Ашигастальскийдани, гьа, по 100 литров гьанани ава яд. А Гереханский каналда и патай стӀални авач яд, къе чна прокоп башламишнава, Кьурагь вацӀун яд переброскадайвал, гьа Чирагъ вацӀуз, и Гереханский каналда яд твадайвал. Ахпа гьа участокдани положение аламишин, маламишин къалагъан каналрин, гьанани ахьтин хъсанзавай туш, са тӀимил ятар авайди, гьа вуч аватӀани гьа булахрин ятар, ина хкатай ятар, атӀа Кьурагь вацӀун яд, гьамани чна параллельно распределятьнава. Аламишинский каналда 600 литрдилай яд ава, Маламишинский каналда къе таз техника акъуднавайди я, и къалагъандани са 400-500 литр къалагъандани ава. Ахпа исятда гила ихьтин халкьдин къалабулух ква, и цин патахъай информацияни гьар юкъуз килигзавайди я чун интернетда погодадиз, гьаваяр чимибур къвезва, ихьтин живер кьунар, и марфар кьунар, ихьтин авач, гьелелигда авач, белки элкъвена хьиз маса патахъ ихьтин къвана, и вацӀуз яд хтайтӀа, ма чавай куьмек гуз жеда. И алай вахтунда март вацра совещание хьанвайди Дербентда, атана чи министр, директор ФГБУ, атана Залкиб Магомедович, чӀехи совещание тухвана расширенный работникар галаз Минсельхоз Дагестана, лагьанвай цӀийи посадкаяр ийимир, вучиз лагьайтӀа цин кьитвал жеда, прогнозар исятда алай вахтунда гьахьтинбур я. ТӀалабда ихьтин къалабулух къачун тавун, жезмай кьван чна по графику гьа авай ятар чна гьар хуьруьз жедайвал куьмекдалди ам агакьарда. Исятда Кировда авай яд, Кировский каналда авай яд вини СтӀалрин кьилихъай куьтягь хьана, ЦӀегъуьрхалаз физва, са 200 литров яд ава ЦӀегъуьрхала, гьамани гьа Агъа СтӀалрин территориядиз хъфизвайди я, гьамани са противопожарный, ихьтин са дакурай са чӀуру кӀвалах хьана, малдиз хъвадай, са вичиз хъвадай, гьахьтин тӀимил-шимил яд я авайди. Гьелбетда, ина лагьайвал, действительно, яд тӀимил ава, цӀинин йисуз тамашай вахтунда я, дуьз живер къванач, я марфар къванвач, аниз тамашай тӀимил я. Ибурни, скорее всего, и Хивский райондихъ акатзавай булахрин ятар я. Живеди яд авач, живедайди хьайи вахтунда запас яд яз гьисабзава гьамиша. ЦӀи авач. Ну, единственное, чавай кьабул ийизвай серенжемар сабур я. И патак, и вацӀук, Чирагъ чай вацӀук квайди вад канал ква. Общая площадь, орошаемая площадь язва и вацӀун 6000 гектар. Ругуд авач. 6500, ама, 6500 гектар ава. Алайди са гьич канал тавунай ядни авач. ГьакӀ хьайила чна исятда Самугичевский филиал директордихъ раханвайди, меслятар авурди я. Авай яд хотя бы са неделяда са патаз, неделяда са патаз акъвазун, графикар авун патахъай. И алай вахтунда Кировский пата, Киров каналда вуч лагьайтӀа, Кировдик исятда са шумуд са хуьр ква, ПуцӀ СтӀалар ква, Куркент ква, гьана агъуз кьуд хуьр КӀварчагъ дереда авайбур ава. ГьакӀ хьайила ибур гуьгъуьна уже по очереди акъатда чна къвезвайвал, Ашигастальский, ахпа Чилер къубу. ГьакӀ чередовать авун кӀанзава, жезмай кьван тӀалабзава, инсанрикайни чпи дигана куьтягьдайвал чпи баллар, кьулан сивер агалун ва маса касрихъни яд ягъайвал.